Papi boleh nggak? Boleh, bungo bae, Papi. Ini di mana, Yum? Dapat di situ. Dapat situ. Iya, cepet ambek. Ambek dewek. Guling di situ. Nah, guys. Rame banget di sini. Situ gelap banget, Bang. Ayo, Papi sini ya. Nggak mau, ah. Kok nggak mau? Aku ambil di situ. Papi ambil sendiri? Iya, di bunga. Bunga bae, Papi. Oke, guys. Di sini banyak orang nongkrong, guys, di Hotel Gunung Gare ini. Ada kafe juga. Ada kafe, bisa pesan makanan. Tempatnya rekomen banget, oke. Bagus, bagus, bagus. Ada yang make dak? Yang ini. Ini make dak? Make ya satu ya. Kasih ya. Thank you, thank you. Dapat, dapat, dapat tempat guling-guling santai apa dia ini? Bantal ke kasur, nggak tahu. Terus kita dapat, kita santai-santai. Kemudian edit foto. Hah? Nah, nah. Ada nasi goreng. Itu ya kan, kita kan sudah makan tadi. Aku nggak mau pesen cai itu. Nah, nah, nggak boleh. Tapi nggak mau duit. Aduh. Nih, lucu. Mana, Pan? Pat, rekam aku, Pat, sebentar. Kau. Rekam, rekam. Nggak bisa. Apa kempes? Itu. Coba diam lagi, Om. Satu, loncat, loncat. Satu, dua, tiga. Cepet. Satu, dua, tiga. Oh. Seru banget. Jangan dinaik, Arum. Iya. Iya, ganti-gantian aja. Iya. Duduk, duduk sama-sama. Sama-sama ya. Iya, iya, iya aja. Kita sama-sama. Ayo, terus. Manis ya? Halo, lihat dulu. Oh, kopi dah, susah tidur kagek. Halo, lihat dulu. Cepatlah sini. Ayo. Jingok sini. Yum. Yum. Halo, Dian. Dia, bukan dia, foto. Halo, Dian. Halo, Dian, like, comment, and share. Iya. Agak lihat sini ya, omong. Ndak, dia itu nak mau tempat nenek. Tapi jadinya nak di sini. Jadi? Tapi dia nak nangis. Oh, nangis ya. Agak. Aku nak lompat dulu. Tahun depan sama Diat lagi ya. Ajak Diat ya. Dulu. Ed, ngapain itu? Enak banget. Nah, loncat lagi, yuk. Satu, dua. Coklat. Oh, coklat. Satu. Dua, tiga. Oh. Aduh, sakit banget. Sakit banget. Wih, apa sama nak minum dong? Punya koko. Iya, sama-sama. Minum be, jangan minum be. Coklat, minum itu coklat. Coklat, enak. Papi tak minta sama koko. Kok nggak kasih papi? Koko, papaku sudah tua, malah minta. Itu anak kecil ya? Iya. Sama kakak-kakak jadi turun besar. Besok kita nak mano, Yum? Besok nak mau ini. Mau ke Lampung. Ke Lampung? Eh, jangan, jangan pegang anu. Minggir, minggir. Bukan, bukan ke Lampung. Ke Lampung kan sudah. Belum tadi. Ini coba. Ini rumah, bukan ke Lampung. Oh, ini rumah-rumah ini. Iya. Bengkulu besok. Nak mau. Papi nak mau pesen minum. Nah, nggak usah lah. Gila, Koko. Ya, sama-sama aja. Kopi itu tuh. Ya, guys, orang-orang ini lagi santai manjang sambil ngafe di kaki Gunung Dempo. Asik ya. Seru ya, guys. Koko naik bagi. Dan kami di sini. Ini Koko ndak bagi nih. Jangan banyak-banyak, itu kan kopi, Arum. Ya, kayak besok kita beli ya. Nah, tenang. Jangan ngomong kau itu terus. Belum mau, belum lah disedot langsung diminta. Coba, coba, coba. Mau. Ini ndak boleh merajuk. Nanti tinggal. Cobalah. Nih. Beli. Nih. Kopi itu tuh. Beli kopi. Ih, aku anak kecil ini khusus tidur aja. Sudah sama-sama aja, dikit aja, jangan terlalu banyak minum kopi. Nah, coba. Nah, sudah. Sakit perut dah. Kata papa. Jangan banyak, jangan banyak-banyak, nanti sakit perut. Sakit. Iya. Sudah ya? Aku beli ya, besok ya. Besok kita beli lagi. Aku nak beli koko besok, besok. Aku cari mamamu dah. Oh, kau beli ke. Duduhai dari mana? Dadah, Ayun, dadah dulu. Dadah. Dadah, guys. Tapi jalan dulu. Jangan lupa. Mau ini, nak mau jalan-jalan. Sini. Inilah. Mau jalan-jalan di mana? Ini di sini lah. Jangan jauh-jauh ya. Jangan, situ dak boleh. Nampak ke? mantap-mantap, Ayu. Nak tidur sini, Ayu. Rame. Rame banget. Oh, aku yang ini, koko tidak. Yang kuning, koko biru bae, cowok. Ini kuning. Kecil. Aku banyak ini, banyak. Ayo, coba lah, satu. Dua, tiga. Tadi yang kita dapat 615. Satu. Nah, sekarang 675.